Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Tulungi wabarakatuh. Komika Marcel Widianto baru saja sukses menggelar show tunggal bertajuk Only Fan Dollar di Jakarta Minggu, tanggal 28 Agustus tahun 2022 lalu. Pasca tampil menghibur puluhan penonton, kabar membahagiakan menghampiri pemuda berambut wibu itu yang datang dari aktris Celine Evangelista. Lewat postingannya di Instagram Senin tanggal 29 Agustus tahun 2022, malam kemarin, Celine membagikan potret pas foto dirinya dan Marcel Widianto. Pas foto tersebut diambil dengan background biru dongker. Potret ini biasanya diunggah oleh calon pengantin. Dalam keterangan foto, Celine Evangelista cuma berdoa agar langkah yang diambil sudah tepat. Tapi, dia tidak menjelaskan maksud dari foto yang diunggah. Semoga ini jadi langkah tepat yang aku ambil, kata wanita yang jadi juri pada ajang Stand Up Comedy Indonesia ini. Tak lupa, dia juga meminta doa terbaik dari para netizen. Minta doanya ya semua. Ini Celine Evangelista diakhiri hashtag Marceline di postingannya tersebut. Sebagai penutup, dia cuma menulis kata segera sembari menandai akun Marcel Widianto. Sunet Marcel garis bawah Widianto, tuturnya. Meski tidak menjelaskan apakah Celine Evangelista dan Marcel Widianto bakal segera menikah, netizen langsung ramai memberikan komentarnya. Marcel pun membuat unggahan serupa. Ia mengunggah foto yang juga sudah diunggah kekasihnya itu. Dari kemarin bercanda terus, sekarang gilirannya serius kali ya. Biar semua percaya, tagar Marceline, si cantik milik si pemberani, tulisnya di Instagramnya. Tak pelak para netizen pun memberikan komentar mereka terkait unggahan foto itu. Dukunnya memang mantap, tulis mereka. Selamat Marcel, tulis yang lain. Gara-gara pesulap merah, gue gak percaya dukun. Tapi gara-gara lo, gue jadi percaya dukun. Bingung, tulis netizen lainnya. Terima kasih sudah nonton video ini. Jangan lupa subscribe, like dan komen. Lalu nyalakan loncengnya, agar tidak ketinggalan berita-berita terbaru lainnya. Never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta